Nih. Pian dapat orderan lantai tiga Duta Mall, mantar ke rumah sakit Ulin. Ya kan? Itu berjalan batis, naik tinggi, naik mantar, maambil makanan di lantai tiga, turun pulang, sampai rumah sakit, "Mas, ulun di rumah sakit Ulin, antarakan ke lantai lima lah." Ya, sip, jar ulun. Kurang. MBG subuh mulainya. Subuh. Sampai siang. Iya. Lanjut mau ojol lagi. Kada uyuh lah awak. Jadi kebetulan pas buka, terus ibaratakan posisi yang kita hendaki itu ada gitu nah. Jadi ya masuk, alhamdulillah. Nah, diterima MBG, di MBG kurang lebih 2 bulan lah tadi jadi lah. Iya. Jadi selama bagawi jadi di MBG, mojol masih jalan. Mojol masih jalan, alhamdulillah jua. MBG masuknya jam berapa? Kalau ulun dari jam 4, 4 pagi. Sampai jam? Kadang-kadang kalau seandainya barangnya ada kurang lah, kan kami kan, kalau tim kami itu namanya tim pemorsian nih. Itu kan barangnya menyesuaikan dari tim dapurnya nih, yang masaknya nih. Kalau masaknya lebihan atau kada kurang sama sekali, kadang-kadang jam 9 atau jam setengah 10 itu sudah selesai dah. Cuman kalau kurang, kita harus nunggu lagi buhannya masak. Jadi kita, ngarannya kita tim packing nih jatuhnya, iya, tim anunya, jadi otomatis kita harus buat-buat nih. Otomatis kita nunggu masak lagi, hanyar kita packing lagi gitu. Jadi kadang-kadang bisa sampai jam 12, kadang-kadang Normalnya, setengah 12. Ya normal standar anggap jam 12 lah. Iya, sebenarnya kalau peraturan dari MBG-nya kan emang harusnya jam 12 lah. Soalnya kan kekanakan sekolah nih, biasanya jam segitu tuh harus Jam makan siang lah kan jamnya siang. Kan. Nah, jadi kan habis itu kan dari MBG lanjut lagi mojol. Kalau mojolnya jatuhnya ke sore lah. Selama begawi di MBG, mojol masih jalan kan? Masih jalan, alhamdulillah. Masih tetap cari tambahan. Cari tambahan. Masih gas tarus lah. Gas tarus. Selama ada potensi, kita gawi. Ya Allah, masih, selama masih kawa. Kayak apalah ya, menurut ulun mojol nih kada kawa dilapas. Ya. Kenapa? Karena ibaratnya ini pang titik terbawah kita dan kayak apa, rasanya tuh kada bakal hilang. Banyak banar ojol nih pengalamannya. Iya. Kisahnya banyak banar. Kisahnya banyak banar ya lo. Pokoknya ngalih, panjang pang kalau dikisahkan, bisa berapa episode tuh bisa. Dasar jadi. Kadang kayak ini aja nah Bang Jol lah. Ulun tuh ngajar pina habis ja lo, itu 30 menit habis dah yang ulun ngajar ini. Banyak nang paham. Pa, bekisah pang, Pa, ja. Mojol tuh apa kisah nang paling lucu ja, apa kisah paling, ada aja nang ditakuni kayak itu kekanakan. Karena kisahnya banyak. Kisahnya banyak banar. Suah lah Pa anu ja, tebuati pocong ja. Namanya kekanakan, random. Kekanakan random jua kayak itu dah. Pertanyaan adalah random. Random. Suah tebuati pocong. Orang. Nah, seputar pertanyaan melanjutkan Subahat tadi. Oke, oke. Ojol, MBG subuh mulainya. Subuh. Sampai siang. Iya. Lanjut mau ojol lagi. Kada uyuh lah awak. Nah, makanya jadi kan biasanya kan buliknya dari MBG itu sekitaran jam 12 lah paling lambat lah. Ah, iya. Nah, itu kan ulun sampai ke anggapannya ya habis asar lah paling cepat nih. Jadi adalah waktu beberapa jam nang Ada spare waktu gasan istirahat. Ya, sekitar 3 jaman lebih lah anggapannya istirahat. Jadi di situlah meluangkan waktu gasan Sampai jam mojolnya? Kadang-kadang paling landung badannya 10 lah. Jam 10 malam. Kan soalnya harus pagi kita turun lagi nih. Esoknya esok subuh pulang. Subuh pulang. Jam berapa subuhnya esok ya? Jam 4. Jam 4. Jam 4 harus ada di Sebelum ajan subuh berarti. Iya. Sampai sudah. Sebelum ajan subuh. Berarti pian sembahyang subuh di MBG-nya. Di MBG. Oh. Nah, selama pian membagi waktu tuh lah, ibaratnya kan selama 2 bulan nih, Ya. Pian di MBG subuh pulang. Awak pian nih potensinya, maksudnya apalah, Sanggup ja kah Ya, kesehatan pian tuh nah. aman aja lah. Oh, sejauh ini tuh Sebenarnya kan kadang kalau orang kurang tidur, kurang istirahat kan biasanya Singkal-singkal. berpengaruh ke kesehatan jua kan. Kadang macam-macam aja namanya orang kurang guring. Iya, bujur. Apalagi pian mulainya subuh. Iya. Selama 2 bulan pian jalani sambil maojol, sehat aja kah pian? Alhamdulillah sehat aja. Makanya kan dulu kan kita lagi masih bujangan nih bahasanya. Iya. Kita kan rajin lah anggap olahraga kayak futsal, main bola nih. Iya. Ini, Bang. Oh, ini faktor gara-gara kita sudah berkeluarga terus jarang olahraga. Jadi kita luangkan lah waktu anggapannya. Kalau kayak kan yang semalam dulu kan anu begawi MBG ini sampai Jumat aja. Sabtu tuh kan keringan, jadi dikirimnya hari Jumat. Jadi Sabtu tuh pure kada turun. Ya. Libur lah. Kayak libur. Jadi di situlah kawa kita kayak ibaratnya membugarakan awak lagi lah, anggapannya kayak olahraga lah, Iya, iya. Ya sekedar-kedar supaya jangan terlalu apa jar orang bahasanya tuh Diporsir lah ibaratnya kan, tenaga jua apa segala macam. Tapi Bang Jol, sebujurnya maojek nih anu jua, ada jua olahraganya. Iya. Ya, ulun padahi nah lah. Apa tuh deh? Pian dapat orderan lantai tiga Duta Mall maantar ke rumah sakit Ulin. Ya kan? Itu bejalan batis, naik tinggi, naik maambil makanan di lantai tiga, turun pulang sampai rumah sakit. Mas, ulun di rumah sakit Ulin, antarakan ke lantai lima lah. Ya, sip, jar ulun. Kurang. Tapi pian hakun maantar. Mau kada mau, namanya duit. Ya, tapi masanya apa? Yang kasus kayak di maantar ke rumah sakit. Nah, ulun tahu. Oke. Kada semua driver lah hakun maantar. Iya. Karena kan secara standar SOP-nya kan, Iya. kita mengantar cuma di depan. Iya, di depan. Jadi kalau maantar sampai ke atas itu tergantung keringanan hati drivernya aja. Nah, ulun pertanyakan kalau pian hakun aja maantar lah. Ulun nih merasa dengan ini sebujurnya maojol nih melatih sabar, Bang, ya. Iya. Ilmu sabar ulun nih ibaratnya menghadapi kekanakan nih nah biasa ya sudah karena ulun maojol nih, Pak, antarakan ke lantai lima lah, betitip A lah, betitip B lah. Iya. Nggih, sip. Dapatnya apa? Nah, labihannya 1000 gasan pian. Bila kada dibagi labihan. Senyum. Senyum aja lah. Senyum aja, kalau Hati bang, hati bang ya, Pak. Ibaratnya, tapi ya sudah ya kan. Asa kada bintang lima aja buai, ulun terima aja, mbah. Ulun nih, jual. Tapi rancak maambil lah, maantar ke rumah sakit Ulin pian. Rancak. Akhirnya ulun menikmati prosesnya bajalan batis. Ya sekalian olahraga lah kayak. Itu berarti versi pian, versi sabar. Iya. Nah, ulun takuni pian, Bang. Hakun maambil. Kalau dulu-dulu lagi kita lagi sebelum berkeluarga, Iya. kita ambil terus. Ambil terus. Ambil terus, tapi dipikir-pikir pas sudah anu nih, kalau dapat anggapannya yang antarannya agak ribet lah anggapannya. Kita kan biasanya Cerewet lah. Cerewet lah, inilah, inilah, inilah. Jadi kitanya aja lagi gitu nah. Akhirnya oh kayaknya kada sepadan nih. Oh kayaknya kada sesuai nih. Kita Ongkirnya kada sesuai kan? Kadang-kadang kita contoh kayak ke Ulin itu kan kita parkir nih. Kalau seandainya kita Tapi sekarang dengar-dengar Ulin kalau batas waktu 30 menit gratis rasanya jar. Oh. Yang sekarang. Oh, ini. Sebelum Kalau dulu 30 menit apa sesudah 30 menit ya? Sebelum. Sebelum 30 menit. Maksimal anggap 30 menit lah. Itu yang sekarang lo tahu. Tapi kalau dulu rasanya bayar, Pak. Ya. Nah, jadi pian antarnya kalau ada ke atas tuh aja. Atau pian ke bawah aja lah. Pertanyaan yang menarik sebujurnya ini. Kalau ulun pribadi tuh ngarannya pengalaman kurang enak jua lah. Iya. Dulu pernah lah, tapi lawas pang kejadian itu tuh. Tapi kada semua Kada semua ya lo. Kita kan kadang-kadang sudah sampai nih. Kadang-kadang ngarannya yang mesan ini kan macam-macam lah orang, mungkin disibuk lah begawi lah sini. Pas kita hubungi ternyata kada aktif, kada diangkat-angkat segala macam. Sedangkan ngarannya kita kan di situ tuh kan kada hafal nih di atas sana nih, kamarnya sekian lah, kamarnya sekian lah. Jadi kebingungan kadang-kadang mantar. Jadi waktu kita nih buang gitu nah. Iya. Lawas banar, ada sampai nang setengah jam. Sedangkan kita kan kalau mau ojek ini kan kalau setengah jam tuh kalau pas lagi rame-rame tuh bisa dapat berapa orderan gitu nah. Sedangkan kalau yang ke Ulin lah dia bahasanya tuh setengah jam tuh bisa habis satu orderan, belum tentu orang tuh cepat gitu nah ketemunya di atas sana. Nah, jadi solusinya harusnya kayak apa menurut pian buat pelanggan tuh lah? Nah, kalau solusi yang sama-sama, ibaratnya sama-sama menguntungkan, driver nyaman, pelanggan pun nyaman. Nah. Solusinya kalau misalnya ada antaran kayak sampai ke atas-atas tuh nah. Ya, kita kan kebiasaan ngantar cuma per titik kan, kada naik lantai. Nah, solusinya kalau menurut ulun tuh solusinya satu aja, ditunggui oleh yang orang tuh nah. Jangan ibaratnya kalau sudah mesan kan anggapannya di, karena ngarannya kita anggapannya kan di aplikasi kelihatan aja nih, driver sudah jalan, terus kan titiknya kan biasanya kalau yang sudah nang diantar ini kan beparak-beparak tuh harus ditunggui lah. Jadi kalau orang nelpon Ditunggui di mana? Di depan. Maksudnya kayak jangan jauh dari HP, standby HP gitu nah. Jadi kan, oh, orang ini drivernya parak, jadi kita harus standby gitu. Jangan habis mesan terus ditinggalakan, kadang-kadang sibuk begawian segala macam gitu. Itu untuk yang kalaunya untuk yang apa namanya, yang menginap tuh apa tuh? Apa? Rawat inap. Pasien. Pasien. Kalau untuk pasien mungkin bisa. Pas yang pesan dokter lagi operasi. Nah, kayak apa standby? Ya, itu makanya mungkin ya adalah ibaratnya kan dijelaskan dari awal, oh, ulun nih kemungkinan sibuk, jadi pian titipakan aja ke satpam, kena ulun ambil di satpam gitu. Berarti harusnya kan jadi, ya, poinnya seandai, poinnya kalaunya posisi lagi kita ada kerjaan yang lain, minimal kasih note lah ibaratnya kan. Kan biasanya kan di aplikasi Grab tuh kan ada note-nya kan, tambahan catatan. Jadi walaupun pelanggan tuh kada merespon, jadi dikasih note. Jadi kita kada ribet. Oh, iya. Jadi misalnya kan mantar nih, Pak, minta tolong nanti titipkan di satpam di bagian mana kah, satpam Gedung Melati kah apa kah. Nah, jadi kan kita kan takun lagi. Karena cuman kebanyakan pelanggan ada beberapa emang yang kada ngasih note. Iya, betul. Jadi memesan, tak pesan bujur pang bayarnya nonton ai. Cuman ya minimal tadi kasih note nah. Kasih note. Lawan jua kalau bisa note-nya tuh kalau untuk pasien lah, note-nya tuh paling kada, Pak, tolong antarakan ruangan A nomor A. Nah, itu jelas akhirnya, ayo, bangunan A, ruangan A, ruangannya ini, ini, nah itu jelas. Kada apa-apa kami tuh masuk ke dalam tuh kada apa-apa. Kami asal yang penting tuh kejelasan. Ya, kita nih itu aja intinya, asal jelas. Jadi kan kita mantar pun kada bingung jadinya. Nah, bujur. Walaupun ibaratnya pian ada horan jua lah, ibaratnya slow respon lah ibaratnya. Respon, tapi kadang kita driver ini kadang menghargai jua, mungkin namanya pasien, namanya orang garing lah. Nah. Entah ada kesibukan atau apa, ya minimal tadi kalau pesan biasakan kasih note. Jadi ibaratnya pian nyaman, kita nyaman jua. Nyaman jua. Jadi ibaratnya sama-sama saling menghargai jua. Ya sebenarnya kita mantar ke sana tuh kada perlu, kada mengharapkan tip jua tuh nah. Cuman kalau dibari kita sambut pang jua. Manusiawi. 2000 pun gitu jadi duit. Iya. Apalagi dia dari awal dipadahi, kena ulun kasih tip noh, itu semangat gitu. Ada kalau ulun rancak banar mendangar kena ulun bari tip gasan pengganti parkir. Tapi sampai isuk subuh ulun tunggu ya rasanya kada ada tipnya. Tapi ulun pernah gitu kada masuk. Iya. Kena duit parkirnya ulun ganti pakai tip lah, Om lah. Ya sip ya. Mahadang aja sampai subuh kada ada aja. Itu biasa untuk pengantaran di yang tempat-tempat yang situ lah. Iya. Ya karena ada beberapa oknum lah ibaratnya kan, kada semua orang jua. Ya, betul. Cuman ya ada beberapa oknum yang kada paham lah ibaratnya sama ya kita sebagai driver lah ibaratnya. Bujur. Itu pang kadang dah suka dukanya. Iya. Nah, selama pian bubuhan pian nih, termasuk ulun jua pang jadi ojol lah. Nah. Selama pian jadi ojol, Ya. Kita tanya sama Mas Eja. Oke, kenapa, Bang? Selama pian jadi ojol, menurut pian suka dukanya jadi ojol ini apa? Suka. Sukanya dulu. Sukanya dulu. Wah, kalau ulun sambat lah sukanya nih. Ulun akhirnya banyak kayak apalah yo, ojol nih setiap hari itu selalu ada cerita, selalu ada kisah ibaratnya. Tuhan tuh begaya lawan kita tuh dengan cara setiap hari kejadian tuh banyak kejadian lucu. Itu Tuhan tuh begayaan lawan kita loh. Senang banar ulun kayak tebawa pelanggan nang awaknya ganal habis itu membawa LPG 3 kilo dua biji, suah ulun kejadian gitu. Pian ambil lah. Hah? Pian bawa. Ulun ambil, ulun bawa sampai naik Jembatan Basit, ulun bawa. Kurang apa lagi? Tapi akhirnya jadi kisah. Kisahnya ini ke mana? Ke anak-anak murid ulun. Makanya anak murid ulun tuh katuju ulun. Itu tadi suka kah duka deh? Itu sukanya. Sukanya lah. Karena kayak apalah lo. Tuhan tuh selalu maulah ulun ketawa lawan kisahnya. Walaupun mang dukanya di situ jua, menggawinya ya. Menggawinya barat. Cuma kalau sudah tuntung tuh pasti jadi kisah masalahnya. Walaupun hati juga Walaupun hati juga punduk. Dukanya tuh itu pang kena hujan. Tuh duka tuh hujan tuh. Tapi kalau sudah terlewati ya itu nah, terlewati dah ujian yang dikasih Tuhan nih. Lucu kisahnya tuh sebujurnya. Itu pang kata ulun. Dukanya? Dukanya kah? Lapah mahadang orderan. Kalau pas sunyi. Kada masuk-masuk ah. Kada masuk-masuk. Kayak apalah yo. Semakin lawas waktu yang kita gunakan, semakin banyak kita belanja. Nah, paket habis. Paket habis. Browsing terus lah. Nah, me-YouTube, menunggu order. Mana nyaman menunggu orderan beduduk di muka Indomaret atau Alfamart misalnya lah nah. Urang kawan nukar minum, nah, santai. Kada mungkin kan kada nukar minum jua. Eh lo, pasti nukar minum jua. Semakin lawas kan dapat orderan, semakin anu, semakin banyak biaya yang kita keluarkan. Coba munnya dapat tarus himung, nah palingan buliknya singkal pang. Iya.